Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman mahasiswa universitas dimanapun Anda berada, semoga selalu sehat dan juga bersemangat. Selamat datang dan selamat bergabung kembali dalam kelas tutorial MK Hubungan Industrial. Pada minggu kelima ini, kita bersama-sama akan membahas topik biaya kontrak perburuhan. Nah, setelah teman-teman mempelajari materi ini, silahkan teman-teman ikuti forum diskusi kemudian selesaikan tugas 2. Seperti biasa, diskusi dan tugas akan dibuka selama 2 minggu. Penyelesaian diskusi dan tugas di luar waktu yang telah ditentukan tidak akan dinilai oleh tutor. Selamat belajar, semoga sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.